Saam number 109. Harnak tuartu ih phunzainak. Maw Pathian, nangmah ka lo thangṭhat. Daite in um hlah aw. Miṭhalo pawl le mibum hmang pawl in in do ciamco. Ka thuhla an rel ih thuphan an per a si. Ṭong mawi lo zetzet hmang tahratin in rel. Thuhla zianghman um loin in dodal ciamco. Anmah cu ka duhdawt hai ih an hrangah thla ka cam nain, ṭhatnak cu siatnak in in sam ih duhdawtnak cu huatnak in in rul. Ka ral thuṭhentu dingah miṭhalo hril awla a huatu cu sual a puhtu ah reh aw. A thu an rel tikah misual a si tiin thuṭhen si hram seh. A thlacamnak hman cu mawhnak ah ruahsuak siseh. A san tawi sehla a hnaṭuan cu midang in co seh. A fale pawl cu pa nei lo farah si aw hai sehla a nupi cu nuhmei ah cang seh. A fale pawl cu inn nei lo rawl diltu ah cang aw hai sehla an umnak deu siava ihsin dawi vivo si hai seh. Paisa a coihtu pawl in a neihmi hmuahhmuah lon thluh hai sehla mikhual pawl in a hlawhmi hmuahhmuah kha la ṭheh hai seh. A parah zohman in zaangfahnak nei hlah hai seh, a fale khal zohman in kilkhawl hlah hai seh. A cithlah hmuahhmuah thi ṭheh aw hai sehla amah ih hmin cu san khat hnu cun hngilh fai siseh. A pupa pawl ih ṭhatlonak cu Bawipa in cing ringring aw sehla a nu ih sualnak cu ziangtik khalah ngaidam hlah seh. Bawipa in an mawhnak cu thei camcin seh, asinain anmah cu hngilh fai ṭheh mi si hai seh. Cupa cu mi zaangfah a neih hrimhrim lo, mi farah, mi tlasam le bawmtu nei lo pawl a hrem ih a that hai a si. Midang camsiat cu a her ṭeuṭeu, amah sawn camnak tuar seh. Midang thluasuah pek cu a duh hrimhrim lo, zohman in thluasuahnak pe hlah hai seh. Hnipuan a hruk tlukin midang cu olzetin siat a cam. A mi camnak in a ruangpi cu tidai bangin ciah sehla a ruh sung khalah siti bangin lut ṭheh seh. Hnipuan bangin amah khuktu ah cang aw sehla taikap bangin a kilveng in khuh ringring seh. Siazet ih i reltu ka ral pawl parah a tlun vekin Bawipa in rem hai seh. Asinain Bawipa ka Pathian, i tiamcia vekin nangmah in kei cu i bawm ih na mi duhdawtnak a ṭhat ruangah kei cu i hum a si. Kei cu mi rethei le mi tlasam tuk ka si. Ka thinlung cu a muril tiangin hliamnak a tuar. Zanlam ih thlahliap vekin a hloralmi ka si. Pangang vek ih hlon menmi ka si. Rawl ka ei lo ruangah ka khuk a ṭhia, ka taksa a ṭawl ih ka ruh le ka vun lawng a tang. Mi in in hmuh tikah in hnihsan, in hmuhsuam ih an lu in in ṭhin. Maw Bawipa ka Pathian, i bawm hram aw. A hmunmi duhdawtnak na nei ih i run hramhram aw. Nangmah lawng i runtu na si hi ka ral pawl theihter hram aw. Annih in in cam hman hai sehla nang cu i thluasuah ding, i hremtu pawl cu sung hai seh. Cule kei na siahhlawh hi ka lungawi seh. Ka ral pawl cu mualphonak in khuh hai sehla an ningzahnak cu kualfual bangin hruk hai seh. Bawipa hnenah ringzetin lungawinak thu ka sim ding. Misenpi hmaiah amah cu ka thangṭhat ding. Ziangahtile farah zonzai pawl hnenah a ṭang ih anmah that a tumtu pawl kut sung ihsin a run hai a si. Saam number 109.